Гьуьрметлу лезги халкь, ассаламу алейкум ва рахматуллагьи таала ва баракатугь. Чи передача «Лезги подкаст. Дин хуьх, чӀал хуьх» тӀвар алай чна давамар хъийизва. Къенин чи передачадин мугьман язва Агьмад-гьажи Магомедов, гьам язва хьи Мегьарамдхуьруьн райондин имам. Чаз гьадахъ галаз ва гьакӀни чи Шамил Рагьмановахъ галаз чаз ийиз кӀанзава хьи ихтилат алай девирриз килигна аялриз, чи акьалтзавай несилдиз вуч тербия, вуч меслят къалуриз жедатӀа. Алатай передачада чун раханвай диде-бубадиз гьуьрмет авуникай, къенин чи язва хьи ихьтин тема тӀвар алай передача. Агьмад-гьажи, ассаламу алейкум ва рахматуллагьи таала ва баракатугь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллагь. Сад лагьай суал, Агьмад-гьажи. Гзаф диде-бубаяр исятда шел-хвал ийизва, чпин аялар дуьздаказ вердишар жезвач лагьана, тербия гуз четин я лагьана. Гьа диде-бубайриз квевай вуч меслят къалуриз жеда ва гьакӀни жегьилриз? Сад лагьайди, гьар са кас, гьар са диде-буба сифте жуваз, гьар са касдиз, зун хьайитӀани, сифте килигна кӀанда хьи жуваз, гьикӀ жуван велед гьихьтин хьана акуна кӀанзаватӀа. Например, гьар са месэла яз гьар са касдикай хабар кьуртӀа, гьар са диде-бубадикай хабар кьуртӀа, ада лугьуда хьи, заз зи велед кьегьал хьиз, викӀегьдаказ, Аллагьдикай кичӀе яз, диндаллаз, чна гьакӀ лугьун, хъсан кӀелна, хъсан спортсмен хьана, чӀехи-гъвечӀи аваз, къуни-къунши аваз чиз, ацукьун-къарагъун аваз, гьар са бахт я хьи, гьар са диде-бубадиз жуван велед гьакӀ хьана кӀанзава. Акуна, нигай хабар кьуртӀани, квевай хабар кьуртӀани, завай хабар кьуртӀани, чна гьакӀ лугьуда вирида, ваз гьихьтин акуна кӀанзава жуван велед. Ну, килигай вахтунда чун ахпа са уьмуьр фена, аяларни чӀехи хьайи вахтунда хабар кьун хьайитӀа, вавай ви фикир, ви ният, ви къаст аял вердишунрин гьикьван адал арадал атанатӀа лагьайтӀа, например, фикир яз са процент лагьайтӀа ма чна, ну, чаз кӀандайвал 50%-ни, 50%-ни чавай гьакӀ вердишар жезвач кӀандайвал. Гьахьтин вопрос, гьахьтин суал, гьакӀ аквазва чаз авайвал. Вири килига, нигай хабар кьуртӀани, гьамиша кӀандайвал жезвач. Спортдин рекьяй хьайитӀа, гьамиша кӀандайвал чавай жезвач. Виридаз, например, Аллагьди ганвач хьи спортни, чандин сагъвални. Чаз садаз кӀанзава вичин аялди хъсан кӀелна школада, ну, гьамани гьамиша гьакӀ жезвач. Аяларни гьар жуьре я. ЧӀехи-гъвечӀивилин патахъай хьайитӀани, гьар жуьре, гьар жуьре. ГьакӀ хьайила, садавай лезгийри лугьудайвал, садавай кӀанивал, сад жеривал лугьуда ма. ГьакӀ хьайила, са вахт алатайла аквазва хьи, ви фикир, ният сад тир, ну, арадал масакӀа атана. Им сад лагьайди. Кьвед лагьайди лагьайтӀа, и жуваз чаз лугьудайвал лезгийри, и чи тарцикӀиник ичер аватда лагьана. Жуваз велед гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, бес куь алатай подкастдиз зун килигай вахтунда, и бубади гелерай фида лугьузва аял вичи, кӀвач, гьа кӀвач, кӀвачдик лугьузва. Ма килиг лугьузва, кӀвачериз на лагьана гьа Шамил стха. Цаз акъатдайвал, ана бала за ви кӀвачдик, за чкӀаз зи кӀвачдик лагьана. Гьам хъсан пример тир къалурна куьне месэла яз. ГьакӀ хьайила гьар са касди, гьар са диде-бубадини фикир гайитӀа, месэла яз, вичи, например, сигаретар чӀугваз, чна гьакӀ лагьайтӀа, вичи ички хъваз, я маса гьахьтин кӀвалахар ийидай вахтунда кутуг тунва, инсанри, мусурманди кутуг тунвай кӀвалахар ийидай вахтунда, ахпа кӀанзава хьи аялни гьа кӀвалахар акъвазарна. ГьакӀ хьайила гьар са диде-бубади сифте кхьина кӀанзава хьи, ваз ви велед гьикӀ хьана кӀанзаватӀа, жува жувни гьакӀ тухвана кӀанда, алатна кӀанда тухуз. Да, са бязи чун гила динни чаз акуна уже раиж ийиз, уже 30 йисар и распространяться чна гьакӀ лугьун динни кӀвалахарни. Да, инсанар коммунист вахтара чӀехи хьана са бязибур, яш хьанвай инсанар ава, и 60 йисалай алатнавайбур. Ну, килигай вахтунда уже 30 йис и кӀвалахар, динни кӀвалах вилик физ, вилик тухуз, шукур хьуй Аллагьдиз, чаз ихтияр гун хьунва капӀарида, сивер хуьда. Ну, чаз аквазвай гьалда гила шумуд касди и 60 йисалай кьун хьайитӀа, шумуд касди чи арада, чи чӀехи инсанри, чӀехи поколение лугьуз чна капӀаризва. Шумуд касди чеб дуьздаказ мусурманар хьиз тухузватӀа. Гьа тухузвайвал, гьа тухуз кӀанзава, ахпа аялрихъ галаз чун кикӀин чухваз акъвазна хьи, бес гьабуру яб гузвач лагьана. ГьакӀ ина ихьтин аман ава. Гьамиша чазни акурди хьи, чунни хьайиди я, ни вуч лагьайтӀани, гьамиша веледри, рушари дидедихъ галаз, гадади вичин бубадихъ галаз, Жедайди хьи, гьажетунар, спорар гьамиша жедайди хьи. ГьикӀ ятӀани арада 20, 30 йис авай арада фикирар гьар жуьре я. Жегьилвилиз шей жегьилвал ийидайди я. Адаз гьикӀ гьамиша тир гьам, чи бубаяр чпин бубайрихъ галаз гьакӀ тир, чи веледар чахъ галазни гьакӀ я, гьакӀ хьайила, ига чаз кӀандайвал, вири стопроцентно лугьудайвал, и жедай туш гьакӀа. Хьунивал туш са сефердани, ам четин кӀвалах я. Алай вахтунда чна фикирайтӀа, фикир гайитӀа, девирни фад-фад дегиш жезва. Чи чӀехи поколениедиз килигай вахтунда кьуд-вад йисан къене еке дегишвилер ава дуьньядани. И алай взрослое поколение, чӀехи абур чи, чӀехи инсанар, чи диде-бубаяр лагьайтӀани, даже 60 йисалай екебур гьакӀ лугьуз чна. Гьабур алай са жегьилрихъ галаз, и жегьилрихъ галаз агакьзавач фикиризни. Соцсетар ава, интернетар ава, гьакӀ ина гьа кӀвалахриз килигна, и жегьил сак физ вичи ада. Вучиз лагьайтӀа и диде-бубадини, исятда икӀ лугьун, 60 йис авай диде, 50, 60 йис авай диде-бубадини, исятда 15, 20 йис авай аялдин арада еке расстояние. Сад 20, 30 йисан, 20 йисан вичи уьмуьрдин вахт ава ма, а са возраст, а сад ава и дуьньядин кӀвалахарни. Исятда дуьньядин кӀвалахар акьван фад-фад дегиш жезва хьи, даже инсанар чпин диде-бубаяр, чпин кӀвалахихъ хизан хуьн патал къазанмишзава, кат-калтугда ава, абуруз гьа кӀвалахар са паяр агакьзавач. ГьакӀ хьайила жегьилар санай физва хьи, и чӀехи поколение масанай физ. Има исятда чаз аквазвай кӀвалахар гьахьтинбур я. Алай вахтариз исятда килигайла ман чаз квелни агакьзава гьахьтин ихтилатар, абур диде-бубади зенгер ийизва, я веледар, аялар чеб къвезва куь патав суал гваз. Куь фикирдай, эгер чна вири статистикаяр абур къакъудайтӀа анихъ, куь фикирдай, исятда гзаф тахсирлуяр вужар я аял чӀуру тахьун? Исятда лагьай вахтунда, за и кӀвалахдиз фикир гайи вахтунда, икьван чӀавалдини, икьван чӀавалди чун чӀехи жедай вахтунда, чаз икӀ авай ма, куьчени авай чаз. Куьчени авай, и диде-бубани авай. Ну, ги школадиз вири физвайди хьи, куьчени диде-буба тир ма авайди. Къугъунар, куьчеда къугъвазвай, кӀвализ къвезвай, диде-бубадихъ галаз контакт гзаф авай чи, алакъа ихьтинвал. КикӀ чухвайтӀани, гьарагъай гайитӀани, гатайтӀани, и чун гьа чӀавуз даже гзаф гатанизвай, галукьнизвай, са чӀуру кӀвалах авурла. Исятда ихьтин чӀуру кӀвалах, ихьтин гзаф авачтӀани, ну, диде-бубадихъ галаз и араяр еке хьана, за кьетӀен лагьана. Вучиз лагьайтӀа, исятда куьче диде амач, чна чаз авай школа, куьче диде. Ну, диде-буба ма жува контакт авай, связь. А исятда чун килигайтӀа телефон, телефонар я. Авазва хьи куьче телефон, школа телефон. А диде-бубадихъ галаз, диде-бубани чпи къачун телефонар, чун хьайитӀани гьакӀ вичи телефондал алдатмиш хьанва, аяларни гьадал алдатмиш хьанва, гьакӀ хьайила тахсир лагьана, тахсир гьамиша, тахсир Аллагь Таалади жаваб гудай диде-бубади. Ну, алай вахтунда килигайла, диде-бубадин чкадал телефон хьана. Соцсети и так далее, гьакӀ хьайила чна кӀвалахдиз фикир гана кӀанда хьи, и, гьикӀ лугьудайди, чна лугьуз аялриз ма, телефон вахчуз кӀанда чаз. А вахчун аялди чна маса са шейни гузвач. Жувахъ галаз, например, и са месэла яз, са фазенда хьана, гектардал, чуьлдиз, тамариз, ну, инсанди жувахъ галаз тухвана кӀанда аял. На лугьуз аялдиз куьне мультикриз килигмир лугьуз, мультфильмариз. Бес мультфильмриз килигдач, ам гьакӀ ацукьна кьван. ГьакӀ жувахъ галаз хьайитӀа, машин чуьхуьз мойкадал физ хьайитӀани тухвана къалурна кӀанда. КӀвалин кӀвалахдални къалурна кӀанда. Гьадаз алдатмишна кӀанда аял, ну, икӀ на вахчузва телефон гьадагай. Гудай маса са шей ава, гузвач. ГьакӀ лагьаналди, зун ви буба я, зун ви диде я, ацукь телефон лагьана. А вун кӀваляй экъечӀмади мад маса телефон къачузва. Чинеба аялар яргъалай килигиз акъвазнава, даже 5 йисан аялди дидедин кваз чирзава, яргъалай килигна, рикӀел хуьзва гьина цифраяр чир тийизвай аялри, и букваяр абур ма, код. Гьа, код физвайвал, тӀуб физвайвал рикӀел хуьзва. ГьакӀ ина, инда тахсиркар лагьаналди, ну, диде-бубадизни исятда алай вахтунда четин я икӀ телефонди вичи кӀвалах ийизва. Ну, заз чиз алахъна кӀанда хьи, дегиш и замена, альтернатива гуз кӀанда, алахъна кӀанда. ГьакӀ вахчуна жедач телефон. Телефон вахчуз са шей гана кӀанда хьи. На лугьуз инсанар ава, яхунарзавайбур кьван чна. На лугьуз фу немир лугьузва. Мучной немир, вуйцӀу жез ширин шей немир лугьузва. Бес гьадаз заменителар ава хьи, бес са шей гана кӀанда хьи адаз. Гишила, фу немир, бес ам гишила рекьидачни кьван. Аялни гьакӀ я. Аялдиз мультфильм килигмир лугьузва, куьне ана телевизор кӀеле ацукьмир лугьуз. На яд гъил кьун тухун кӀанзава жувахъ, стадионда, поледа, футболдиз, баскетболдиз. Ну, любой са кӀвалах авун кӀанда, гьадал алдатмишдайвал аял. Зи ама зи фикир гьахьтинди я. Валлагь, куьне ихтилат гьа зи диде-бубадин хиве авай буржияр лагьай вахтунда диде-бубади жаваб гана кӀанзавайди аялдин патахъай зи рикӀел хтана Умар асгьабдин вахтунда хьайи са кӀвалах. Са сеферда Умар асгьабдин патав буба вичин аялни галаз къвезва. Умар асгьаб а вахтунда халиф тир. Лугьузва, я халиф, бес и зи аялди заз яб гузвач, гьикьван лагьайтӀани заз яб гузвач. И вахтунда чи имамри къайда, чна лугьудайди, яб гана кӀанда диде-бубадиз, ам ферз я, ваз чизвачни бес икӀ я. Умар асгьабдин гатӀумна бес эхир адан пис жедайди я, диде-бубадиз яб гун ферз я, Аллагьди Къуръанда уф лугьумир лагьанайди я, ва абуруз регьимдивал авурар ахъа лагьанайди я. И ихтилатриз гатӀумай вахтунда аялди лугьузва, я халиф, са суал хабар кьуртӀа жедани? Ада лугьузва, эхь, хабар яхъ. Абур зун гъавурда акьуна лугьузва. Бес и аялрин вилик диде-бубадин хиве са буржини авай тушни лугьузва. Ада лугьузва, эхь, авайди я. Бес гьихьтин буржияр? Ада лугьузва, сад лагьайди адаз дуьз диде хкяна кӀанда. Кьвед лагьайди адаз тӀвар дуьз хкяна кӀанда. Ва пуд лагьайди адаз диндин чирвилер, Къуръан кӀелиз чирна кӀанда. И вахтунда аялди лугьузва, я халиф, лугьузва, ина лагьай пудакай садни зи бубади заз авунач. Я дидени са лукӀ валай авай тир къахчунайди, вичиз регъуьзва дидед патахъайни ман. Кьвед лагьайди, вичиз тӀварни бегьемди хкянач, я Къуръандин чирвилерни ганач. И вахтунда Умар асгьаб ихьтин са тӀимил кьван авай гаф лугьудай тир ман ада. Ада лагьана, вуна ида ви вилик гьакъияр чӀурдалди вилик, вуна гьадан вилик гьадан гьакъияр чӀурна. ГьакӀ хьайила, диде-бубади рикӀелай алудна кӀандач, чпини аялрин вилик буржияр авайди. Са сеферда са халуди завай хабар кьазва. Лугьузва, исятда мискӀинар гзаф хьанва, исятда медресаяр хьанва, гзаф кӀвалахар дин, на куьне лагьайвал, 30 йисалай гзаф я дин хьана. Анжах идалай вилик дин авачтӀани, чӀехи-гъвечӀи ава, тербия ава, лугьудай гаф, талгьудай гаф чизва. За лугьузва, я халу, халуди заз чиз са 60-далай алатна. Квез тербия гайиди вуж я? Чаз тербия гайибур чи чӀехи бубаяр тир. Куь чӀехи бубайри дин ислам хуьзвайни? Эхь, капӀ тӀятӀизвай тир бубади, диндал алай тир. За лугьузва, квез тербия ганайбур гьа капӀ ийизвай бубаяр тир. Анжах чаз тербия гузвайбур капӀ тийизвай, диндикай яргъал хьана, исятда чи алай вахтунда чӀехи яш хьанатӀа, диндиз, дин амачир вахтунда хьанайбур я. ГьакӀ хьайила исятда авай аялар, абуруз диндикай хабар авач. ГьакӀ хьайила заз чиз диде-бубади сад лагьай чкадал фикир гана кӀанда, жуван аялдиз гьихьтин тербия гузватӀа. Гьам диде-бубадин, Умар асгьабди лагьайвал, диде-бубадин хиве авай буржи. Инал Агьмад-гьажиди лагьайвал, гьакӀ хьайила ина аялрин муаллимар исятда телефонар хьана. Аялдиз, гьа куьне лагьайвал, мектебдани, кӀвалени, дидедихъ галаз рахаз хьайитӀани, тарс къачуз хьайитӀани, гьа телефон гъиле ахъайзавач. ГьакӀ хьайила муаллим телефон хьайила, исятда чна фи вахтунда муаллимри, диде-бубадин мектебра кӀватӀзава кьван диде-бубаяр. Гьабуруз ихтилат ма, чиниз ихтилат я, чан диде-бубаяр, куьне куь аялриз фикир це. Масад аялриз ваъ, исятда чи аялриз масадбуру гзаф фикир гузва чалай. Телефонда алахъна гьа чи аялар чӀурун патахъай, диндин патахъай кьуртӀани гьана, тӀана шейх тӀварни кхьена интернетда, кьил ацӀурзавайди аялар, тӀабур кафирар, тӀабур душманар, муькуьбур гьихьтинбур ятӀа я. ГьакӀ хьайила диде-бубади са тӀимил кьван чпин хиве авай буржи кьилиз акъудиз алахъна кӀанда. Исятда ихьтин авайвал куьне лагьайтӀа, ихьтин понятияни са жуьредбур хьана, ва гьакӀни рушаринни, гадайринни. Куь фикирдай, рушар чӀуру яни исятда авай, яни гадаяр? Рушари лугьузва гадаяр чӀурубур я. Гадайри лугьузва исятда авай рушар чӀурубур я. Ва гьакӀни эвленмишизни кӀан хьайила, гадайриз исятда бязибуруз жагъизвач, бегьем руш амай туш лугьузва. Ва рушари лугьузва, бегьем итим авай туш исятда лугьузва. Им куьгай гьикӀ ам жеда, чӀехибур? Мадажи. За квез гьикӀ лугьун? Чун чӀурузавайди аялар ваъ. Им за зун лагьай вахтунда и диде-бубаяр. Вучиз лагьайтӀа аялдиз 15 йис, 20 йис хьанвай жегьилар абур авайвал лагьайтӀа чпи жегьилвал, женжелвал ийидайди абуру чпи. ГьакӀ хьайила чӀуруз лагьана, и потребно игьудатре, и абурни еке хьана, и тӀалабунарни абур екебур кӀанзава виридаз. Сусаризни, гадайризни, гьакӀ хьайила и кӀвалахдиз зун квез гьикӀ лугьун. Амма рушар чӀурузвани, гадаяр чӀурузвани, а дуьз къведач жаваб гуналди. Вири хъсанбур я, но гьабуруз тербия гузвайбур чӀуру я. Диде-бубаяр, тахсир диде-бубайрид я. То жегьилриз ада ам дуьз туш. Вучиз лагьайтӀа 15-20 йис авай аялдиз гьадаз уьмуьрдикай вуч хабар авайди, гьадаз хъсан-пис акьван чизвай туш, адаз, амма школадиз физ хквезвай аял тир, школа куьтягьна институтдиз физва, ахьтин лугьудайвал инсанди, гьакӀ хьайила, гьикӀ ятӀани, вуч лагьайтӀани, диде-бубади хиве гьатзавайди. Заз чиз гьакӀ я. Агьмад-гьажи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمди лугьузва: كل مولود يولد على فطرة الإسلام. Гьар са хьайи аял, амма михьи исламди, михьивал аваз Аллагьди халкьиз ама. Анжах лугьузва, диде-бубади абурукай са вуж ятӀа ийизва. Яни гьабур я маса диндиз ракъурзава, я абур маса рекьиз. Яни диде-бубади гузвай тербияди я абурукай мусурманар ийида, я абурукай дин душманар ийида. Накил аялар ибур, куьне фикир, чна эгер фикир гайитӀа, гъвечӀи аялар, михьи аялар я ман. Абуруз фикирдик чӀуру са ам авай туш. Чна гьихьтин ам къалурайтӀа, гьелбетда, жеда са бязи вахтара диде-бубаяр хъсанбур, дуьз тербия ганаз хьайитӀа, чна идалай виликни лагьай тир. Мисал яз, Адам عليه السلام пайгъамбарди хва акси экъечӀна. Ман, гзаф вахтара чна гьабуруз вуч, и къапуна чна вуч цайтӀа, гьам ина жедайди. Ина цун тунай шей ида жедан квез чиз? Ваъ. Инал мумкин, инал лагьайвал, лув гузвай са тӀветӀни аватун мумкин я. Ну, гзаф вахтара има тӀимил жедай кӀвалах я, ман, гзаф вахтара ина чна цайи шей жедайди. Накил чна диде-бубайрин къени чи и тухузвай передачадин чи ниятни язва исятда диде-бубайриз эвер гун. Исятда тахсирар жагъурун туш чи фикир. Гьим тахсир я, гьибур хъсанбур я, гьибур писбур я. Писбур гадайрихъни гала, рушарихъни гала. Исятда чна эвер гузва чи диде-бубайриз са тӀимил кьван чи аялриз фикир гудайвал. Аялар гьакӀа кьенерар ахъайна балкӀан хьиз. Эгер балкӀанди кьенерар ахъа, садав кьенерар ахъа гъун. Ина кьенерар михьиз алудна ахъайна, ваз хьиз кӀантӀани алад лагьана. Заз чидайвал гугьулвал ийиз ахьтин, Шамил-гьажи, заз гугьулвал ийиз, гаф ише физмач кьван диде-бубадин. Гаф ише тухузмач диде-бубадин, эгь лагьана икӀ гъилни вегьена таза. Къе вакай бегьем шей хкатдай туш лугьуз. Гьам гьакӀ вун дуьз я. Ихьтин кӀвалах исятда чага михьиз вири диде-буба тахсир лагьана кӀан дуьз жедач, вучиз лагьайтӀа диде-бубайрин зегьметар гзаф я. Исятда алай вахтундани. Вучиз лагьайтӀа диде-бубади куьне фикир гила гъвечӀи чӀавалай, фикир гузвай пад са тӀимил кьван масад. ГъвечӀи чӀавалай алукьзавай пекер, ам вуч авайди, гъиле авай телефон гьихьтинди я, муькуьдаз килигай, и зи аял гьикӀ ава, кӀвалахриз фикир гузва, са тӀимил кьван диндизни фикир вахкана кӀанда. АкӀ исятда куьне лугьудайвал, акьван пис, шукур кӀвалах цӀан къведа, ва ибур эгь лугьудайвал авач. Са тӀимил кьван дин им сад лагьай чка я. Тушни, Агьмад-гьажи, эгер дин хьайитӀа, заз чиз вири жеда. А дин ахъа хьайила, Умар асгьабди лагьайвал, чун дин ислам себеб яз Аллагьди хкажнавайбур. Дин ислам тахьайла Аллагьди агъузда. ГьакӀ чна сад лагьай чкадал чи аялриз зи фикирда дин ислам эцигна кӀанда. Ва дин исламдин къайдада тербия гана кӀанда. Эгер лугьуз хьайитӀа чи бубайри а вахтунда дин авачтӀани, и тербия, диндин чирвилер авачтӀани чӀехи. За квез валлагьи лугьун, чи бубайри гузвай тербия ку, тербия гьа вахтунда гузвай, гьа вахтунда вилик авай тербия, гьабуру гузвай тербия аялриз, чӀехи, гъвечӀи, къуншидихъ галаз хъсан хьун, мукьва-кьили хьун, диде-буба хьун, гьам диндин юкьни юкь я. Динда кхьенвай кӀвалахар я гьабур, дин исламда чаз эвер гузва, диде-бубадихъ галаз хъсан хьун, къуншидихъ галаз хъсан хьун, чӀехи-гъвечӀи чир хьун, регьимлу хьун, масадаз куьмек гун, мел хьайила рехъ галаз фена иштирак хьун. Ибур дин ислам чаз эвер гузвай кӀвалахар я. Агьмад-гьажи, куь уьмуьрда квевай, куьн гьикӀ вердишарайди куь диде-бубади, квез гьихьтин тербия гайиди? Шамил стхади ина лагьана, чи виликдай чаз гузвай тербия, чи диде-бубади хъсан тербия гудай тир. Куьн гьикӀ вердишарайди? За авайвал лагьайтӀа, исятда фикир гайи вахтунда, алай жегьилриз килигай вахтунда, жегьилриз диде-бубади, жувни буба я. Исятда чун чакай рахазвайди я ман, диде-буба алай вахтунда чаз гьикӀ авай чна вердиш хьана, диде-буба лагьайла уже яшамай инсанар хьиз. Чи диде-бубаяр ава, чун уже диде-бубаяр я. Чи диде-бубаяр уже бабушкаяр, дедушкаяр, гьакӀ лугьун чна, бубаяр, деяр я ман кьуьзуь. А чун, исятда чун чакай рахазвайди я инал. Вучиз лагьайтӀа чун уже уьмуьрдин гзаф пай яшамишна лагьайтӀани жеда. Аллагьдиз хъсан чиз, вуч геждални гьикьван амукьдатӀа. Ну, алай вахтунда заз чиз, и жегьилар, рушар хьайитӀани, гадаяр хьайитӀани, тӀимил буьрмишзава. Ишлемишзавач. За квез ваъ, гзаф пай вахтунда диде-бубайри чпи ийиз гьа кӀвалахар аялриз. Икьван зун чун школайриз физва хьи, чаз отдел просвещения физ школайриз, жегьилрихъ галаз ихтилатар жезва. Са бязи вахтунда 10-11 лагьай классда авай рушарикай хабар кьун вахтундани, гзаф вахтунда абуру са хуьрекни ийиз чизвач. Икьван чӀавалди муьжуьд, кӀуьд лагьай, ирид лагьай классда чи таяр, чалай еке даже рушар жедай тир, гьа крак гужуналди, машатиз жедай тир, са за чара, са фу за чара лугьуз, гьакӀ кьитӀа ийидай тир чпи дидейри. Исятда авайвал лагьайтӀа, са сефердани тини гъиле кьун тавунвай дишегьлияр ава. Исятда гадаяр ава, са хьтин гъиле лопатка садрани кьун тавунвай. 11 лагьай классда аялар ава, хъсан гьаятар, газонар, вири хъчар, цуьквер, вири цана туькӀуьрнава, капельный поливар, гьахьтинбур хъувуна, лишь бы гъил за кьацӀун тийидайвал, кран хъхьана яд гузвайди виринриз, кран гана яд агалзавайди. ГьакӀ хьайила буьрмишзавач. Буьрмишзавач чна чи аялар. Вучиз лагьайтӀа, ахпа чаз вуч кӀанзава кьван? Ахпа чаз кӀанзава хьи, гьабур чеб чпи самостоятельно хьана, я тахьайтӀа са кӀвалах авуна, ада чна чирун тавур вахтунда гьинай чиз жеда? Залай мультик, мультфильмар къалурмир лугьузва, тун жувахъ галаз салаз тухвана кӀанда, гьадаз къалурна кӀанда. Чна гьада са жуван веледди са кӀвалах лап сала пер ягъиз хьайитӀани, гьада чӀурдай вахтунда гила дуьз яз жедач хьи гьа пер. Ядай вахтунда керки ягъиз хьайитӀа, са халкь чна чӀурдай, чна гьарагъай гана вахчуз лопатка. Яда са вад хал чӀурай гьада, гьада чиз жеда, гьадаз гьикӀ чиз жеда кьван? Чна авайвал лагьайтӀа, исятда аялар буьрмишзавач. Буьрмиш жезвай хьи, гьабурни гьахьтин школа куьтягьна, я гъиляй са кӀвалах ийизвай туш, я мих ягъизвайбур туш, я кутӀа кьазвайбур туш, гьакӀ хьайила чаз вуч кӀанзава кьван? Чна чи аялрин хиве тваз алахъна чун. Аялрин хиве тваз алахъзава. А фикир гайи вахтунда мад лугьузва, жуван тахсирар, маса са шейни авай туш. Агьмад-гьажи, диде-бубади вичи гьар са шей къачузвай кӀвализ продукт хьайитӀа, заказатьдайла доставкадал, ваз аялри гьикӀ кӀанзава? Ну, гила я стха, икӀ жезва, гила садра кьведа гила доставкани герек къведайди я, гила гьамиша жедай туш, са мугьман атана, гъил агакьзавач, инсан гила гьар жуьре, исятда девирар гьахьтинбур хьанва, ваз кӀан хьайитӀани чи бубайрин девирар лугьудайвал, чун атӀа 60-я, 50-я годра хтун герек къвезвач, вучиз лагьайтӀа девир физвайди вичи. Чун икӀ маса гими лагьайтӀани пароход ихьтин стол хьиз, чун вири гимидин къене авайди, пароход къене авай чун. Пароходдин кьулухъ-кьулухъ фейитӀани, вилив-вилив фейитӀани, и гими вич физвайди уже, вичи физвайвал. Вун къене кӀанда къвалал акъваз, кӀанда юкьвал акъваз, кӀанда вилик алад, кьулухъ алад. И девир вич физвайди физвайвал. Чна са жуьре кӀватӀани, а? Жув гимида тухузвай къайдада аваз. Гимида тухузвайди вун. ГьакӀ хьайила са жуьре кӀватӀани жув хуьз алахъна кӀанда, жув, жуван веледар. Зи фикирдалди, за меслят къалурзава хьи, за как совет хьиз, аялар алахъна кӀанда хьи гзаф ишлемишиз. Буьрмишайла, ишлемишайла абур викӀегь жеда, абуруз амалар чир жеда. Са чун доверятьна кӀанда, са кӀала чӀур хьурай, са шейни жедач. ТахьайтӀа масакӀа жедач, ваз патаз фин вахтунда, ахпа чаз аквазва хьи, ам къачузвайди. Самостоятельность амукьзавач. Са, ам хъийиз са кӀус добавить хъийизва. Куьне фикир це, и чи бубаяр, чи дахар лугьун ман, и коммунист вахтара, совет гьукумат вахтунда, са чемодан вугана, са чемодан вугана, кӀелиз физвай тир институт куьтягьна. Школа куьтягьна, институтра чеб чпиз экечӀиз физвай тир. Я экечӀзавай, экечӀиз тахьайбур кӀвалахна са йисуз Урусатда, ахпа мад экечӀ хъийизвай, кьвед лагьай йисуз экечӀзавай. Гьана кьилди са касни галачиз. Вучиз вахъ галаз атайдазни чӀал чизвач, кӀвале авайдаз чӀал чизвайди, хуьре авайдаз. Ибур экъечӀна физвай кьилди чемодан къачуна жегьил аялар. Я телефон гвай. Телефон са шейни гвай туш, билет в один конец лагьайтӀани жедай тир. Имеется в виду, и гвай пулни ада максимум са вацранди гьама. Гьама лишь бы агакьун патал гьаниз фин чкадиз. Питер, Москва, Саратов, Пенза, любой чка хьайитӀани. Физвай тир са кьилиз, гьана чемодан гвай са кьве перемева авач, гьана вуч аватӀани, чеб чпиз кӀелна, эвленмиш хьана, аяларни гала фикирайла, чун хьтинбур арадал атана, еке хьана, кьил хуьзвай. Са аман авачиз. Вучиз? Гьакьван чӀавалди абур хуьремаз абуру вири кӀвалахар ийизвай. Буьрмишзавай. ГьакӀ хьайила викӀегь жезвай. А исятда куьне фикир це, гьи жув хьайитӀани, гьи диде-бубадивай исятда. 11 куьтягьнавай аял, вугана ЕГЭ, ОГЭ-дин документни, аттестатни вугана, нигай ракъуз жеда са чамода вегьена спортивный сумкадиз са кьве спортивный перемарни, нигай ракъуз жеда кьилди Питердиз кӀелиз. Исятда кӀелиз кутадай вахтунда дидени физвайди я, бубани физвайди я, дахни, бахни, мама, папани физвайди я адахъ галаз. КӀвалер кьазвайди гьана, са гьафтеда яшамиш жезвайди я, гьа целый инструкция кхьизвайди, хуьрекар ийидайвал, даже къайгъанахъ жаритизни, кака амидайла вахтундани, гьаман къалун хквезвайди исятда авай вахтунда. ГьакӀ хьайила, девирар гьахьтинбур я исятда. Ну, за лугьузва мад, гьар чун жезмай кьван диде-бубади аялрин тахсир акуда, аялрин диде-бубадин тахсир аквазвайди я. Гьар са касди зун хьайитӀани, жув хьайитӀани, вуч хьайитӀани, гьар чуьцӀи сифте жуван, жув авун кӀанда, тахсир авун кӀанда гьар са кӀвалахдиз. ТахьайтӀа чи кӀвалахар вилик фидач. Агьмад-гьажи, квевай исятда диде-бубайриз, чпин аялриз тербия гудайвал вуч меслят къалуриз жеда? Меслят лагьайтӀа, стха, сад лагьайди, сад лагьайди, Аллагьдикай кичӀе вердишарна кӀанда, капӀунал мягькемарна кӀанда аял. Особенно патаз фидалди, кӀелиз фидалди. Има диди вопрос, диди патахъай. Ахпа има хъсандиз школади, хъсандаказ кӀелиз тун кӀанда. Чи халкь вилик фин патал, чи дин вилик фин патал инсанар хъсан кӀелна кӀанзава, образование хьана кӀанда, хъсан специалистар хьана кӀанда вири патарихъай. Има кьвед лагьайдини, и аяларни чпи диде-бубайри чпини, я чпи аялрини гьакӀа вахт, Аллагьди ганвай вахт гьакӀ акъудиз тун кӀанзавач. Вахтар акъудиз, вахт-вахтунда кӀел тийиз, спортзалдиз ракъурна кӀанда, мискӀиндиз ракъурна кӀанда, школада хъсан кӀелиз тун кӀанда, аял вуч вичи ихтияр тун кӀандач. Аялдиз вичи программа хьана кӀанзава, вичи дисциплина хьана кӀанда. Вичи школадиз фидай вахт, спортзалдиз фидай вахт, мискӀинда, капӀ авун, ацукьун, къарагъун вири. Аял вуч вичи ихтияр тун хьайитӀа, ада вичи гъиляй къведа вири кӀвалахариз. ГъвечӀи чӀавалай аял гьакӀ вердишарна кӀанда. Има зи къалурзавай меслят я. Гьадалай кьилдини, и чӀехи, особенно и чӀехи гадаяр ава. Ихьтин чӀехи, 10-да, 11-ра авайбур, кӀелиз физвайбур. Гьар са вичи бубади, вичи гададиз, веледдиз, руш хьайитӀани, ацукьна лагьана кӀанда. Тапарармир, чуьнуьхмир, инсанар алцурармир, итимвал хвена кӀанда, сабурлу хьана кӀанда, къвалав гадагай са хабар кьуна кӀанда. Вири патарихъай инсанди вичи гаф чилел ават тийидайвал. Алахъна кӀанда гьакӀ вердишриз. Гьам жуван гьакӀ лугьузвайди, жувазни гьакӀ лугьузвайди, масадазни. Агьмад-гьажи, чаз чизвайвал, куьн шейх Мугьаммад Ярагъвидин несилдикай я. Куьне гьадан рехъ давамардайвал куьне вуч авуна? Куь аялриз гьихьтин тербия гана? Чна авайвал лагьайтӀа, чун чи маса ихьтин потомокар и абур авазва чаз. Чна меслят хьайивал, чна чи аялар, заз и веледарни, а гадаярни, чи маса стхайри чпи абурни, Махачкъаладани ава, инани ава, чна чи аялар исламский университетрик кӀелиз кутуна. Ва чаз ава Мугьаммад Ярагъскиди, Мугьаммад Ярагъвиди, гьакӀ лугьун, гьадан тӀварцӀихъ галай Огнида еке исламский университет ава. Чна гьаник кӀелиз кутуна хьи, гьадан рехъ давамардайвал, тахьайтӀа гафар-чӀалар хъсанбур жез вирида. Гьадан тӀвар кьаз дамахзава чна Ярагъви тӀварцӀел. Ну, а крар чаз авач. ГьакӀ хьайила чна чи маса стхайрини, гьана Махачкъалада чаз пуд стхади, пуд гада вичи, чи Мурад стхади кӀелиз кутуна ислам университетдик, гьабур Махачкъалада кутуна кӀелиз, чна и Огнида кутуна кӀелиз, инал патав хьун патав. ГьакӀ хьайила чна гьахьтин фикир-ният авурна, чна ният авуна хьи, что гьа чи аялри рехъ давамардайвал, Мугьаммад Ярагъскиди. Агьмад-гьажи, чаз чизва, Агьмад-гьажидин кьве гада Къуръандин гьафизар я, гьакӀ ада лагьайвал Мурад стхадин пуд гадани гьафизар я. Чаз чизва Мугьаммад Ярагъвидин веси тир кӀела стха гьар макьамда абурлу жервал. ГьакӀ хьайила Мугьаммад Ярагъвидин рехъ им кӀелунин рехъ я. ГьакӀ хьайила инал гьа гафаралди ва вичи краралдини къалурна Мугьаммад Ярагъвидин рехъ гьикӀ давамар чӀугваз жедатӀа, Агьмад-гьажиди лагьайвал, гафар гзаф жезва, Мугьаммад Ярагъвидин, шейхерин тӀварар чна гзаф кьазва, анжах рехъ гьадан давамардайбур тӀимил жезва. Агьмад-гьажиди лагьай гьар са гафунал къул чӀугвазва, Аллагь куьмек хьурай, Аллагь, Аллагьу Таалади чи аялризни, чазни, чи халкьдизни илмун нафиъ, менфят авай илим гурай, я Аллагь. Амин, Аллагь. Хийир хкатдай илим гурай. Амин, я Аллагь. Гьуьрметлу чи тамашачияр, къенин чи передача Лезги подкаст Дин хуьх, чӀал хуьх тӀвар алай чна акьалтӀарзава. Ва гьакӀни Аллагь рази хьуй лугьуз кӀанзава Агьмад-гьажидизни, Шамил-гьажидизни, атана инал икьван ихтилатар авуна, ва гьакӀни чи диде-бубайриз, чи акьалтзавай несилриз, жегьилриз ихьтин тербиядин шартӀар чаз къалурна. Къуй Аллагьу سبحانه وتعالىди чаз и лагьанвай гафарал, авунвай ихтилатрал амал ийидай мумкинвал гурай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.